Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳхы хоуп Ҷлоу ақыҭа. Асааҭ 2 ҟалахьеит, аха Ҳамидан дахьыҟоу сыздырам, макьана сгылоуп, сылзыԥшуп данаауа. Аԥша ануқәшәа аамҭа шьшьыла ҳаницоушәа угәы иабоит. 5 минуҭк сыԥшын, сылаԥш асааҭ исзаҟәымго. Автобус ҩынтәҟа сакәшеит, сҭалеит, сҭыҵит. 15 минуҭ рышьҭахь ауп харантә Ҳамидан дшаауаз анызба. Асҭангьы саргьы 20 минуҭ раԥхьа ҳшеиқәшәо ҳаибаҳҳәахьан, аха иара усгьы дақәшәоит, убри аҟынтә сымццакыргьы ҟалоит. Анцәа иџьшьо. Асҭан, уԥшижьҭеи акыр ҵуама? Сыԥшижьҭеи акыр ҵуеит, саарҭҵуеит аԥхьаӡара саҟәыҵижьҭеи. Асҭан, Ҷлоуҟа ицо автобус 15 минуҭ 3 рахь иқәҵит, сара ианаамҭаз сааит. Аамҭаз бааит, аха ҳамеицәажәахьаз сааҭк шагу ҳаиқәшәоит ҳәа. Ҷлоуҟа ицоз автобус ҳҭалеит, еиҳа иманшәалаз аҭыԥқәа аалхны ҳнатәеит. Автобус арныҟәцаҩ ауаа ахьмаҷу иахҟьаны мышкы бжьажьны мышкы ауп Ҷлоуҟа дышцо. Иахьа ауаа ҟамлар сымцаргьы ауеит ҳәа ҳаиҳәеит. Шәыбзиақәа. Бзиара збаша. Саҭамыз адгьылараҿы Ҷлоу ҳәа анын, иашаҵәҟьаны Ҷлоуҟа ицома автобус? Ааи, Ҷлоуҟа ицоит. Шәаргьы Ҷлоуҟа шәцома? Саргьы Ҷлоуҟа сцоит. Шәабанӡацо? Ҷлоу ацентр аҟынӡа. Ацентр аҟынӡа ахә зеиԥшреи? Амҩа ахә. Амҩа ахә шә-мааҭк иаԥсоуп. Шәара лассы-лассы автобусла Аҟәа аҟынӡа? Лассы-лассы сзааӡом сара. Иахьа усқәак шәымазма? Аус сыман, апаспорт аласҵон, абыржәы салган иалаҵаны саауеит. Иара зныкоума автобус анныҟәо, ҽнак иалагӡаны зныкоума? Ҽнак ала, ну, ашьыжь иаауеит 5, абыржәы аан ихынҳәуеит. Апассаџьырцәа ҳахьрыҿцәажәаз еилаҳкааит ҳара ҳаиԥш Ҷлоуҟа зхы хаз шмаҷмыз. Алиса Ҳаџьымԥҳа лԥа хәыҷы Нестори лареи Ҷлоуҟа ицоит. Иахьа ахәшәқәак аалхәарц азы ақалақь ахь дааит. Автобус ала аныҟәара лзыманшәалоуп, лыҩны ааигәара дыннажьуеит азы. Ҷлоуҟа уцома? Узыццода уара Ҷлоуҟа? Папа сицоит. Ҷлоуҟа шәцома? Арадуҟа. Араду. Нас ари автобус иарбан қыҭақәа изылсо? Ҷлоу. Иара Арадуанӡа шаҟа иаԥсеи? 100 рублей. Автобусла ақыҭарахь ацара ара иабанӡаманшәалоу? Ма уи ара гәашәаанӡа гылоуп. Маншәалоуп. Рамини Владики Ԥлиаа Ҷлоуҟа рхы хан. Ҳахьрыҿцәажәаз еилаҳкааит дара ашкол аҿы аҵара шырҵо, уи бзиангьы ишрыцааиуа. Ақалақь ахь лассы-лассы уаауама? Ааи. Араҟа иумада? Арагьы стиотиа дынхоит, саҳәшьагьы. Еиҳа еиӷьушьои, ақалақь акәу, ақыҭара акәу? Ақыҭа, избанзар, убра сыҩны ыҟоуп, сышкол ыҟоуп, сҭаацәагьы убра инхоит. Шәаахәыцуеи? Ааба. Ашкол уҭоума? Ааи. Иарбан классу? Аҩбатәи. Уара еиҳа бзиа иубои ақалақь акәу, ақыҭара акәу? Қыҭара. Избан? Сҭаацәа нхоит. Ҳамидан дзыԥхьо закәи? Асҭан дзыԥхьо Ҷлоу иазку алегендоуп, иуаҳахьоума уара? Исаҳахьазаргьы акәхап, дабысҵап. Ақыҭа Ҷлоу рыхьӡ адҳәалоуп аамсҭацәа Ачаи Лоуаи. Аиҳабацәа ражәақәа рыла, Ача ачымазара бааԥск рыласын, рызегьы ықәнахит, иаанхаз ҭаҳмада заҵәык иақәлеит. Уи иуацәа абазаа рыдгьылқәа рҟны инхон, уаҟа Лоу ҳәа ахьӡ ҷыда рхын. Аҭаҳмадагьы Абазашҭахь ихы ихеит. Уаҟа дзыниаз ахҭысқәа удыруазар? Исдыруеит, исдыруеит. Уа дани аҭаҳмадацәа дрыҳәеит ааӡара ҳәа ҷкәынак дирҭарц. Даргьы ақәшаҳаҭхеит, аха ус рҳәеит, Аԥсны даныҟоу Ачба ҳәа ижәлазаап, Абазашҭа данаауа Лоу ҳәа. Иашоуп, алегенда излаҳәо ала, аамсҭа аҷкәын Аԥсныҟа дааигеит, диааӡеит, ашьҭахь ажәлар зегьы ааизганы ирылеиҳәеит имазара зегь иара ишиҭо. Абри Ач Лоу дахьынхоз аҵакыра дгьыл Ҷлоу ҳәа ахьӡ аиуит. 15 минуҭ рышьҭахь арныҟәцаҩ автобус аус ааируын, Аҟәантәи Ҷлоуҟа ҳхы ҳархеит. Арныҟәцаҩ излаҳаиҳәаз ала, ақыҭа ҳаблацыԥхьаӡа автобус бжьоуп, убри аҟынтә ауааԥсыра ара иҭанаиааираҿы уадаҩра ыҟам. Аҟәантәи Ҷлоунӡа 55 километра бжьоуп, сааҭк ала Ҷлоу ацентр аҟынӡа ҳнеит. Уажәы ҳахьыҟоу Ҷлоу ақыҭа агәаҿоуп. Арантәи иаҳбарҭоуп ашкол ахыбра, уи иацәыхарамкәа абан акультуратә хангьы. Ҳамидан, сымҩашьозар, абра ааигәа адәқьан ыҟоуп. Бааи, ҳаҩналап, ӡы хьшәашәак ааҳхәап ари автобус ҭанаҵы сшьӡанӡа. Ҷлоу адәқьанк ыҟоуп. Ҳара ҳахьымҩахыҵыз адәқьанқәа рала зегьы иреиҳабуп. 1994 шықәса раахыс ара аус луеит Наргиза Габниаԥҳа. Шьыжь бзиақәа. Бзиа жәбап, бзиала шәаабеит. Ӡы хьшәашәак аҳхәар ҳҭахын. Ишәҭахыз ишәысҭарц? Кола ҳашәҭ. Есыҽны аус жәуама? Есыҽны аус ҳауеит, асааҭ 10 рзын ҳалагоит, асааҭ 6-нӡа. Нас мышкы иалагӡаны ауаа рацәаҩны ишәыдҵаалома? Мышкы иоуп ианыҟоу, даҽа мышкы, даҽакала есымша еиԥшны иҟаӡам. Абри ишәымоу аҭауарқәа рахьынтәи аҭыԥантәи ауааԥсыра еиҳа изыдҵалои? Аҭыԥантәи ауааԥсыра зегьы рҭахуп, ирымго акгьы ааӡам, аха еиҳарак нас ашьақар, ачашыла, аџьыка, сеидру, нас ақыҭа рҿы уаҩы иҭахуп. Аус аҭыԥантәи алыцқәа акыр шәҭиуама, иҳәап, аџьыка ишәхатәны, ма ашәыра еиларш? Аџьыка, аус аршнио акагь ҳҭиӡом, аџьыка ашә анаарго анаша. Ача шәымоума? Ача ҳамоуп. Иара ара ачаӡырҭаан иҟарҵо, мамзаргьы? Аҭыԥантәи ҳамаӡам. Аӡҩыбжьантәи ҳзааргоит, есышьыжьымҭан асааҭ 10 рзын. Иара Ҷлоу иахьынӡаҳдыруа ачаӡырҭоуп, уантәи шәзаарымгалаӡеи ҳәа. Уантәи ҳзааргон ԥахьа, аха уажәы иҳзааргаӡом. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан. Асҭан, Ҷлоу ақыҭаҿы Ҷлоуаа рхаҭа иалыркаауа аҭыԥ удыруама? Са сгәаанагарала, абри ҳаԥхьаҟа иаҳбо Ҷыҷыкәа Џьонуа ихьӡ зху акультуратә хан ауп. Акультуратә хан ахыбраҿы иҟоуп аибашьра афырхаҵаратә музеи. Уи аиҳабы Мзиа Кәыҵниаԥҳа аибашьра иацу ахьаа лхаҭагьы лнырит. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далагылан. Аоператор Рамин Қаџьии лареи амцашыра иалагылан аус роухьан. Аибашьцәа рфырхаҵара анаунагӡатәразы лхатә џьабаала еиҿылкааит амузеи. Ҷлоуаа рҭоурых еилызкаар зҭаху хымԥада арахь имҩахыҵуеит. Аџьынџьтәылатәи аибашьраан ҷыдала Ҷлоуаа шаҟаҩы алахәыдаз, насгьы еибеибашьыз? 333-ҩык рсиа сымоуп иалахәыз ҳәа. Игәасҭарц исҭаху, абри аибашьра ҳаҩнамшазҭгьы ҳара ҳрацәаҩны, абра иаанагеит ирацәаҩны абеженцы, ахҵәацәа. Ҽнак ашәҟәы иҭаагалон абри, маи 1993 шықәса рзоуп исгәалашәоит, ианысҵон саргьы, иҟан 4650-ҩык аибашьцәа, абеженцицәа ҳәа иазҳаман. Убырҭ зегь Ҷлоу иныҟәыргар акәын. Мзиа Кәыҵниаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит аибашьраан Ҷлоуаа иаадырԥшыз афырхаҵара атәы, иаҳлырбеит урҭ рпатреҭқәа, иара убас аибашьра цәаҳәа аҟынтәи ирыҩуаз асалам шәҟәқәа. Ҷкәынак дҭахеит, Шьынқәба Омар, аекономика афакультет аҟны аԥшьбатәи акурс итәаз аб иԥа заҵә дҭахеит. Иџьыба иҭырхыз аписьмоуп абри шәсырбо. Изну асалфеткагьы жәбоит, исцәыԥхасҭахар ҳәа сшәоит, аӡӷаб изылыҩуеит, ирласны ухынҳәып ҳәа сыԥшуп ҳәа, Изольда ҳәа ануп, дызусҭоугь сыздырам, аха убри аҷкәын дҭахеит. Иара имаҭәа иџьыба иҭырхыз абра иаарҭеит, абра иҟоуп. Ҷлоуаа рыҷкәынцәа иҭахаз рсиа жәбоит, аха абра зегь раԥхьа далкааны абри аҵыхәтәанӡаны икыдысҵаз Аҳәба Давид ҳәа иҟоу, ԥхашьароуп, Чачынтәыла аибашьра ҟалеит, дара ара иҭахон ҳәа. Абри аҷкәын дцеит, убра дҭахеит. Абраҟа ишәсырбарц сҭахуп, иалкааны абри Бранӡиақәа рыжәла ҩ-ҭӡык заҵәык роуп Ҷлоу инхо. Шаҟаҩ аҷкәынцәа ҭахаз абра ижәбартә, хәҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Абри ашьагьы иаган, иагьыԥҽыхан, аҭаацәа, ануаа рҭаацәа нҵәеит, абомбатә ԥҽыха рыларҵеит, аснариад рықәшәаны аҩны ӡааҟәрылеит, иахьгылоу аҩнгьы. Аҷкәыни ани зныкала еицыржуан, аб Гәдоуҭа дәықәырҵеит, аха дырзеиқәмырхаӡеит. Иара Ҷлоуаа нас аибашьраан излахәыз агәыԥқәа, ахьӡқәа? Каскад, Ажәеиԥшьаа, Урал, абарҭқәа, абарҭ роуп агәыԥқәа. Епиграфк амазароуп иҟауҵо зегь. Сара уеиқәсырхароуп, иамуӡар схы ухҭнысҵароуп, Аԥсны. Абри сара сажәагьы акәӡам, иара саргьы иаасымгаӡеит ари шьоук. Иҟалеит абри абас, Учхоза ианалала Аҟәатәи аганахьала аибашьра анцоз, Гиви Џьапуа ҳәа абра исахьа сызкыдуп, ишьапы ихсит, уажәшьҭа даҽаӡә дааир ирихсырц акәхарын ирыӡбоз, иара дымԥсит, иааигәаӡәгьы дзынзымнеи, автомат иикыз иҵәаӷәеит, иниҵеит абас иҭаԥҟаны. Сара уи еиқәсырхароуп, иамуӡозар схы ухҭнысҵароуп Аԥсны ҳәа. Нас ашьахь ишьит. Иара абас акы сшаҿыз анырба иансарҳәа, сыла иамбакәа ихасҵаӡом ҳәа расҳәеит. Исзааргеит, исдырбеит. Абас санын, убри азыҳәан абри амузеи хыс абри иамазаат ҳәа сыӡбеит. Аибашьцәа рхы иадырхәоз ахы иарганы иҟаз абџьар, арадио имадага уҳәа ҳалаԥш аднахалон. Амузеи аҩныҵҟа улаԥш иҵашәоит аԥсуаа жәлар рзы акрызҵазкуа арыцхәқәа зну аҩырақәа. Мзиа Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, амузеи иаҭаауа ашкол хәыҷқәа маҷым, урҭ арыцхәқәа гәныркыларц азоуп изыҟаҵоу. Имаҷмызт Ҷлоуаа 37-тәи ашықәсқәа раан харада хара рыдҵан иҭархазгьы. Урҭ ртәы зҳәо хаз игоу акәакь азалхуп амузеи аҿы. 22-ҩык ауаа 37 рзыҳәан иҭахеит, аха ара рызегьы рсахьақәа ыҟаӡам. Абраҟа иҭоуп харада ишшьыз зырҵабыргуа ашәҟәқәа. Харада хара рыдҵаны ишьуп, аха ириашоуп ҳәа ануп, ушьҭа абри, ушьҭа иуриашеит ҳәа дара иабаҟоу, дара иабархәо убри усгьы. Ҳамҩахыҵит аҩбатәи ауадахь. Араҟа аҭӡаҿы икыдын Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз Ҷлоуаа рпатреҭқәа. 311-ҩык Ҷлоуаа анемец фашистцәа ирҿагыланы еибашьуан, урҭ рахьынтә 191-ҩык Асовет Еидгыла рхы ақәырҵеит. Рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра зылшаз 120-ҩык аибашьцәа заҵәык роуп. Еиҳарак Керчь, Севастополь, Новороссийск абарҭ роуп. Араҟа исахьа сызкыдым, сара мна далкаанда шәсырбоит, Ԥианца ҳәа Ҷалакоуа ишьапы ицәыӡит, аибашьрахьынтә идгьежьит, аха уи абри афырхаҵа ҳәа идокументқәа еиқәдыршәахьаны, убри иара ичымазареи, нас агоспиталь ахь игареи, убас, аха иӡбахә ааҩит иӷәӷәаны. Мзиа Кәыҵниаԥҳа иаҳлырбеит ақыҭа иалиааз, Аԥсны азы акыр аџьабаа збахьаз Ҷлоуаа рҵеицәа рпортретқәа ахькыдыз аҭӡы. Абри ахан ҳзыҩнагылоу, аҟаҵара зыбзоуроу Баграт Шьынқәба, Борис Виктор-иԥа Адлеиба, ҳазлаҽхәо ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа, зегь раԥхьаӡа Нури Акаба дышәсырбар сҭахуп, уи нас 37-тәи, 38-тәи ашықәсқәа раан аус дуқәа иуан аҳәынҭқаррахьы. Иван Михаил-иԥа Логәуа. Абри аибашьрагь дахьӡеит иара, абри сымбакәа сыԥсыр ауааз ҳәа абра дгылан ахаан исхашҭӡом. Ҳара араҟа еицырдыруа ауаақәа 26-тәи аизара, аԥсуаа ашәҟәы анырыҩуаз, анапаҵаҩра анырзымгәаӷьуаз, раԥхьаӡа знапаҵазҩыз Елена Кирил-иԥҳа Аҳәба, Лиуба Ҵәыџьаԥҳа, абриаҟара анаграда змаз, абриаҟара аџьабаа збаз ачеиҿыхаҩ ҳҭылгон. Ажурнал «Советская женщина» аҩбатәи аномер иҭыҵыз аҟны, уажәы ашықәс шәызџьар сҭахым, 26-тәи аизара аҟны, женщина, «Советская женщина» ацәа аҟны лара дануп. Иахьагьы Ҷлоу ақыҭа ахьӡ ҭызго ауаа маҷым, урҭ иреиуоуп асахьаҭыхыҩцәа Нугзар Логәуа, Сергеи Ҵәыџь, аскульптор Амиран Адлеиба, Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа уҳәа егьырҭгьы. Амузеи аҭаахьоу ауаа шмаҷым убарҭоуп азеиӷьашьарақәа ахьанырҵоу ашәҟәы аауртыр, уи абжеиҳара харҭәаауп. Ҳаргьы ҳҭыхратә гәыԥ Мзиа Кәыҵниаԥҳа иаҳзымҩаԥылгаз аныҟәаразы ҭабуп ҳәа налаҳәаны ашәҟәаҿы азеиӷьашьара анаҳҵеит. Анаҩс ҳхы ҳархеит акультуратә хан аҩныҵҟа иҟаз абиблиотекахь. Асааҭ 10 раахыс Медеиа Нарманиаԥҳа аусураҿ дыҟоуп, аԥхьаҩцәа рыдкылара дазыхиоуп. Шьыжьнаҵы ҳара раԥхьатәи абиблиотека аҭааҩцәа ҳакәын. Абиблиотекаҿы иааизакны шаҟа шәҟәы шәымоу? 4000 ашәҟәы ҳамоуп. Уи аԥсуа литература мацароума, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи? Аурыс литературагьы ҳамоуп, аԥсуа литературагьы ҳамоуп. Иара Ҷлоуаа ашәҟәыԥхьара бзиа ирбома? Ирбоит. Ахәыҷқәагьы иаԥхьоит, арҵаҩцәагьы иаԥхьоит, астудентцәагьы хзаауеит. Ашәҟәыԥхьарҭаҿы иҟаз ашәҟәқәа ҳалаԥш ахаҳгеит, анаҩс ҳаадгылеит агазеҭқәа ахьықәыз астол ахь. Медеиа Нарманиаԥҳа иҳалҳәеит мызкахь знык агазеҭқәа ирцахәу Республика Абхазиа шырзаарго. Астолқәа руак аҿы ҳалаԥш иҵашәеит афотосахьақәа зқәылаз альбом. Уи асовет аамҭазы акультуратә хан иаҭаауаз еицырдыруа ауаа рпатреҭқәа агәылан. Урҭ ҳалаԥш анырхаҳга ашьҭахь, иахьа акультуратә хан аԥсҭазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц ҳҭаххеит. Шәыбзиақәа. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, иахьатәи аамҭазы акультуратә хан аҿы еиҿкаау агәыԥқәа арбану, насгьы аус шԥароу? Акультуратә хан аҿы еиҿкаау агәыԥқәа ҳалацәажәозар, ҳара ахаԥшьгаратә гәыԥқәа, ахореографиаҩ гәыԥк, аестрада ашәақәа ргәыԥ, уи Маландиа Оҭар изыҟаиҵоит, ахореографиа ансамбль Қәҭарба Алхас, ареспублика аҟны ирацәаны ҳара ҳхы ақәҳаргылахьеит, аԥхьахәқәагь ҳгахьеит аисарақәа рҟны. Даараӡа еиҿаҳкаауеит ҳара абра атематикатә хәылԥазқәа. Уи ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, ҳашәҟәыҩҩцәа алархәны, иара убас араион ахадара атематикатә хәылԥазқәа шықәсык ахь знык ианымҩаԥаҳамго ыҟам, ҳәарас иаҭахузеи. Насгьы ҳара раԥхьаӡа акәын 96 шықәса рзыҳәан Гагра ҳалахәын, ҳара қыҭа заҵәык иҟаз Аԥсны ахьынӡанаӡаз Ҷлоуаа ҳакәын, аестрада ашәақәа Нодар Саӷариа имҩаԥигоз адәыкрын захьӡыз, убраҟа аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит Ҷлоуаа. Иахьатәи аамҭазы иахьынӡаҳдыруа, араҟа Жаныхә ҳәа изышьҭоу ансамбль ыҟоуп. Иахьа ҽазыҟаҵара рымоуп. Шәааи, аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа гәаҳҭап. Шәааи, игәаҳҭап. Акәашаратә ансамбль Жаныхә анаҩсгьы ара еиҿкаауп аестрадатә гәыԥ Ашәҭыш. Уи иахыԥхьаӡалоуп 10-ҩык ахәыҷқәа. Иара убас аус ауеит атеатртә гәыԥгьы, аха урҭ ҳаннеи амш аҽны аҽазыҟаҵара рымамызт. Акультуратә хан аҩныҵҟа аус ауеит амузыкатә школгьы. Иахьазы уи иахыԥхьаӡалоуп 30-ҩык аҵаҩцәа. Афортепиано аҿы иадырҳәоз амелодиа саргьы иасырҳәандаз ҳәа агәаҳәара соуит. Арҵаҩы иҟаҵатәу слырбеит. Ҳаныхәмар ашьҭахь амузыкатә школ ааӡамҭацәеи ҳареи ашәа еицаҳҳәеит. Асҭан, ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу удыруазар? Исзымдыркәа, ҵәҵәабжьоуп иззыԥшу. Сара ҵәҵәабжьы ансаҳауаз абри ныҳәак исзаҩызан. Мап, Асҭан, уи акәӡам сызҿу, аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз ауп, аҭыԥҳацәа уи заа аҽазыҟаҵара иалагоит. Аа, уи аума бызҿу, нас ус анакәха, баала ҳрыҿцәажәап, рҽазыҟаҵарақәагь шцо еилаҳкаап. Ҳара ҳамҩахыҵит ашкол ахь, уаҟа Саида Лагәыаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит азыҟаҵаратә налаҵаны ашкол аҿы 12 класс шыҟоу, ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара 140 рҟынӡа ишынаӡоу. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ шәаҭааит шәара иахьа. Ҷлоутәи ашкол аҭоурых ду змоу школуп. Раԥхьаӡа акәын 148 шықәса рзы алагарҭа школ ҳәа ашкол аартын. Ибжьаратә школны иҟалеит 1948-тәи, 49-тәи аҵара шықәсазы. Сынтәатәи ҳалгамҭаҿ 62-тәи аушьҭымҭацәа роуп абжьаратә школ аҿы. Ирҳәоит, нас, усҟантәи аамҭазы 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҭан. Иахьа урҭ рхыԥхьаӡара абанӡанатәу? Иахьа 140-ҩык роуп аҵара зҵо, ҳәарада, хыԥхьаӡара маҷуп Ҷлоутәи ашкол азыҳәан. Сынтәа ҳашкол иалгоит 13-ҩык аҵаҩцәа. Актәи класс ахь иааиуеит 12-ҩык аҵаҩцәа. Иара ашкол иагу ҳәа акрыҟоума? Ашкол ахыбра, ҳәарада, ашкол ахыбра ижәбоит шәара, 1988 шықәса рзы абри ашкол ҿыц ахыбра ргылан. Убри аахижьҭеи акапиталтә ремонт амоуӡац ҳашкол. Ашкол аҿы еиҿкааны ишәымоу асекциақәа арбану? Ашкол аҿы еиҿкааны хаҭала ашкол аҩныҵҟа иҳамоуп ҳара аволейбол, напылампыл асра иазку акружок ауп араҟа еиҿкааны иҳамоу. Ус иара зхатә жәеинраалақәа зыҩуа ирызкны акружок еиҿкааны иоуп. Уи напхгара алҭоит ҳашкол адиректор Марина Владимир-иԥҳа. Асҭангьы саргьы ҳхы ҳархеит 11-тәи акласс руадахь. Ҳаннеи аламҭалаз дара аҵыхәтәантәи аҵәыбжьы аӡбахә иалацәажәон. Аҩызцәа, иааигәахоит аҵыхәтәантәи аҵәыбжьы, уи аҽазыҟаҵара шәалагахьоума, еилаҳкаар ҳҭахуп. Акәашарақәа ашәаҳәарагьы ҟалоит. Иарбан кәашароу? Аԥсуа кәашара зегь раԥхьа. Ус аҽазыҟаҵара шәалагахьоума, шәҽазыҟашәҵома? Ҽазыҟаҵара макьана. Ашкол шәаналга, уи хымԥада иалышәхуа азанааҭ уи шәазхәыцхьоума? Ааи. Иарбан? Инженерҩык. Сара иалсхит физмат ҳәа иҟоу афакультет агәы аҽазыҟаҵарахь сныҟәоит, убра сҭаларцгьы сҭахуп. Аматематика ус ааиуса? Ус анакәха, аконтрольтә усурақәа раан уара уҟны зегьы ихырҩалоит, усума? Зегьы ааицҿакны Лиока шырҳәаз ала зегьы ирҳәо сгәыӷуп. Уара убаҳәа. Сара кондитерра сҭалар сҭахуп. Ачысҟаҵара уазхәыцуоу? Салим. Иарбан чысқәа иҟауҵо еиҳаб уажәазы? Сара салаҭ ҟасҵоит, пирог. Сара амедеҳәшьара сцар сҭахуп, ауаа рыцхраара бзиа избоит, сазҟазоуп, абри акапельница агәырқәа аҵара даараӡа бзиа избоит сгәахьы. Аӡәыр ирзыҟабҵахьоума еиҳаб агәыр? Аи, макьана. Са соуп изыҟарҵо. Бара? Сара макьана исыдырҵом. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз уи шәабанӡазыҟаҵо, шәа шәҵатәы егьи шәазхәыцхьоума? Ҳара аӡӷабцәа ҳаилацәажәахьеит, ҳазхәыцхьеит, иаҳҭахугьы ҳдыруеит. Хәыҷык аамҭа цар ҳалагоит аҵакқәа аӡахра. Ашкол аҿы анапылампыл асра пату рзақәуп. Ахәмарыҩцәа аспорттә уадаҿы аҽазыҟаҵарақәа ишаҿыз ҳрыхҭыгәлеит. Ҳшәыцыхәмарыр ҟалома? Маҷк ҳахәмарит, иубарҭан анапылампыласыҩцәа зыҟаҵара бзиа шрымоу, ампыл адашьма иқәмыркьыскәа ихәмаруан. 15 шықәса ҵуеит Аслан Адлеиба ашкол хәыҷқәа азыҟаиҵоижьҭеи, иааӡамҭацәа аицлабрақәа рҿгьы лҵшәа бзиала иқәгылоит. Иара ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Ахәыҷқәа, нас, иаҳа аҭыԥҳацәа рацәаҩуп, аиаша азыҳәан, иара ҳашкол аҿгьы 10-ҩык, 12-ҩык, нас, аҭыԥҳацәа ныҟәоит хаҭала. Уа группа младший, старший, нас, иуҳәозар, ус исымаӡам, нас, еидкылашәа исымоуп. Арԥарцәа еиҳа имаҷуп, аиаша азыҳәан, ашкол аҿгьы. Ахәбатәи класс нахыс ауп напылампыл ахь ианазыскуа. Изҭахқәоу ауп, иааиуеит, даргьы ргәаҳәара роуеит, реиҳабацәа ирҿыԥшуеит. Нас џьара аицлабрақәак аноу ианалаҳархәлак, ахәыҷқәагьы ирҭаххоит, иазҿлымҳаны абахь иаауеит, иазыҟаҳҵоит, иахьынӡаҳалшо ала. Нас еиӷьқәоу еидкыланы, ақыҭақәа рҿынтә еидкыланы акоманда ҟаҵаны, Аҟәаҟа аспартакиадахь ҳалаҳархәлоит. Ус ақыҭақәа рахьгьы ҳанеицыхәмарло, ианаауа, ианцо. Аҷандара ақыҭаҿ ҳахьыҟаз иҳарҳәеит, нас, лассы-лассы шәыхәмарлоит ҳәа, ҷыдала анапылампыл. Кыр шықәса ҵуеит убра Аҷандара ҳнеиуеижьҭеи, нас аиашьара ҳабжьоуп, ҳаиҩызцәа ҳамоуп ирацәаҩны, ҳхы алаҳархәуеит убри атурнир рымҩа. Асҭан, ицәгьамкәа ҳахәмарит. Анапылампыласра ҳҭаххар ҳахьаауагьы здыруеит. Ашкол ашьҭахь амҩа ҳшықәыз ҳалаԥш иҵашәеит ашҭа ду. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра Жаныхә ҳәа иашьҭоуп. Абрыскьыл изку алегенда иаԥхьахьоу ирдыруеит абри аҭыԥ аҿы анцәа идҵала аԥааимбарцәа Абрыскьыл дшыркыз, анаҩс аҳаԥы дышҭаркыз. Ари ашҭа иацәыхарамкәа иаҳбеит ҿыц зыргылара иаҿыз ауахәама. Аҭыԥантәи ауааԥсыра Иаса Қьырса ихьӡ ахылоит ҳәа ҳарҳәеит. Уи аргылара хыркәшахоит 2022 шықәсазы. Уажәы ҳахьыҟоу аргылараҿоуп аибашьра алагаанӡа ахәыҷбаҳча ахьыҟаз. Ахәыҷбаҳча х-гәыԥкны ишан. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡон, аха аибашьраан ари ргылара ааха ӷәӷәа аиуит. Иахьазы ари аргылараҿы иҟоу Ҷлоуаа ацхыраара лас ахьрырҭо ауада ауп. Шәыбзиақәа. Бзиала шәаабеит, бзиара жәбап. Ҳусура, нас, сеидру, хар амам, иманшәалашәа ицоит. Ачымазцәа ҳзаауеит, агәырқәа зҭаху, акапельницақәа зҭаху, нас аҳақьымцәа назначение анрырҭалак, убри ирзану зегьы ара иааны иҟарҵоит, ирзыҟаҳҵоит. Хәшәыла ҳаиқәшәоуп, хар ҳамаӡам, иҳарҭоит ахәшәқәа. Зны-зынла ҳанеиԥхьагь ыҟоуп, аха уажәы ахәшәқәа зегь ҳарҭан, зегь ҳамоуп, ҳаиқәшәоуп. Уажәы актәи ацхыраара аҭара азыҳәан ҳаиқәшәоуп. Асовет аамҭазы Ҷлоу ақыҭаҿы аԥсҭазаара еилашуан. Араҟа мҽхакы ҭбаала аус ауан азауад «Зариа». Ҷлоуаа ирыман рхатә арадио еимадага. Анхацәагьы адгьыл ақәаарыхра аус рнапы алакын. Уи атәы ҳзеиҭеиҳәеит Нестор Лакоба ихьӡ зхыз аколнхара еиҳабы ихаҭыԥуаҩыс аус зуаз Леонид Лагәуа. Ҳара Ҷлоу ақыҭа культура хаданы иҳамаз ачаи плантациақәа, ачаи акәын. Ажәлар ныҟәызгоз ачаи акәын. Гектарла иҳаман 245 гектар. Ҷлоу иотап иаҵанакуан Ҷлоу усҟан. Иҿаҳхуан 2600, 2700 тонна ачаи. Ажәлар иҿырхуан, аус руан, аха гәаҟрас иҟаз абри ачаи алаҵарҭа ҳамамызт, афабрикақәа. Ачаи ада ҳара иҳаман, атәунк ҟарҵон ажәлар. Атәунк ҟарҵон, аҭаҭын ҳаман, аҟанҷ аадрыхуан. Абри апарк ҳәа иалаҳҵон 3 тоннак рҟынӡа. Араҟа азауадқәагьы ыҟан, урҭ Азауад ыҟан, абра «Зариа» иҟан. Аус ауан. Ауаа ԥыҭҩык аус руан, 60-ҩык рҟынӡа ауаа аус руан, аусурҭа ыҟан. Уигьы аибашьра ашьҭахь егьнымхеит. Убра аснариадқәа ақәҳаит, ирҟәаҟәеит. Ну, Ҷлоу ақыҭагь дууп, ажәлар бзиақәа нхон, аус руан ажәлар. Ҳхы ҳархеит асовет аамҭа иацәынхаз ачаитә плантациақәа рышҟа. Ҳиҿцәажәеит 15 шықәса раахыс ачаи аарыхра знапы алаку Демыр Ҵәыџьба. Шәанбалаго аҿыхра? Хымш раҟара нас салагоит. Ус ауааԥсыра ацәшәыԥхьалома? Оқәым, Ҵарҷа, Мухәыр, абрахьынтә исзаауеит, ателефон унасит, ргазельқәа рҭәны, агазель иазымкуа аҟәардә хәыҷқәа ҭаргылан иаауеит, избанзар иахьа зегьы иреиҵо 1500 мааҭ аԥара дырҳауеит, ну, 1500 инаркны 3000 мааҭ рҟынӡа рымоуп. Просто иҭаху арыцқьароуп, абри аҭырас ыҵыхтәуп, ззаҭо изыҳәан селитра амазар, удобрение амазар ибзиагәышьан, ахаҭагьы азыҳәангьы ибзиахон, аҽаҩра азыҳәагьы аҟара акәым, еиҳангьы иаднаргылон. Убыс ҵыԥх селитра хәыҷык аамҭа агашәа иаст, иақәсыԥсеит, ноиабрынӡа ачаи ҿысхуан. Уи Урыстәылоуп ихышәҭуа, усума? Аи, абри Аԥсны, Пицунда, Гагра, Афон, Лыхны, Ԥсшьара ҳәа иаауа, егьу Абхазгьы чаи ҳәан абри иашьҭоуп. Уадаҩрас ишәԥылои абри аус аҿы? Аграницаҿ иуман унакылсит, аконтрабандоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, измааноу са исыздырам, амц ҳаржьо, аха наҟынтә иаауа арахь контрабандаӡам, арахьынтә наҟ ицоз контрабандахар сзеилкаауам. Кьылак ачаи ахгаразы аҳәан 50 мааҭ исызтәуп. Кьылак ачаи. Демыр Ҵәыџьба иҳаиҳәеит иаарласны ачаи аҿыхра аус рнапы аларкраны ишыҟоу, иҿырхраны иҟоу абӷьыцқәа аус ахьрыдыруло афабрикагьы ҳирбеит. Авозможность акәымзар, аиаша бҭахызар, тёплый пол аҟазгьы. Всё, и любой зелёный чай, белый чай, иуҭаху шуҭаху еиԥш иҟауҵо. избанзар ани зелёный чаи аԥхарра аҭахуп, аԥара аҭахуп. Уи аҩыза авозможностьқәа ара исымаӡам, ахьашьҭра уалагоуп. Шәахәаԥш, ари амашьына аус ауама? Ари амашьына, ари атрактор ала акәым изласырҟәӡаз арҭ. Аус шԥамбои, аус ауа игылоуп, егьиуп, аха аҩадатәқәа сазԥымҟеит, исҭоз атракторист, исҭоз смоуит, аԥара анапынҵа зегьы ирҭахуп. Ҷлоу ақыҭа бжь-ҳаблак рыла ишоуп: Аимара, Андроу, Ақыдра, Лаганиахә, Ҷлоу аҳабла, Аражәпара. Асҭана еиқәыԥхьаӡоз рахьынтә схаҿы иааз Лаганиахә ауп. Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз ҳәа дыззышәаҳәон Баграт Шьынқәба. Ҳамидан, бара иара имузеи баҭаахьоума? Асҭан, знык сыҟан, иара уи амш аҽны ақәа леит. Зла збо ақәа леир ҟалап иахьагьы. Мап, Асҭан, иахьа амш бзиахоит, иумбаӡои, амра каххаа ишыҟоу. Цәыкәбар сықәтәеит. Уаала, амузеи ахь ҳамҩахыҵ. Бзиала шәаабеит. Шәааи, шәсасцәаны шәаҳтәоуп. Ари Баграт Васил-иԥа Шьынқәба иашҭоуп, абра дахьиз ауп. Абри ижәбо аҵла 140 шықәса ахыҵуеит, абра дтәаны иажәеинраалақәа иҩуан. Роберт Џьонуа ҳара ҳаԥхьа ашкол хәыҷқәа аныҟәара рзы мҩаԥигеит. Баграт Шьынқәба иҩны амузеи иаҭаауа ауаа маҷым, убри аҟынтә араҟа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа ирԥылоит. Абра, абри ауада ҳамоу апатреҭқәа ркнаҳауп. Абра Баграт Васил-иԥа иҩызцәа, асасцәа имаз рпатреҭқәа иҭырхқәаз роуп. Абри иара иҷкәынра апатреҭ, Дмитр Гәлиа иара иахьеидгылоу, зегь раҳа иҩызаз ашәҟәыҩҩы Константин Симонов иоуп. Аӡҩыбжьа Гәылрыԥшь ирыман, адача иман, убра есымша еиқәшәон. Нхыҵынтәи ашәҟәыҩҩцәа. Ари Шолохов иԥшәмеиара анааз дырԥылан, Гамзатов, Твардовски, арҭ ҳа ҳашәҟәыҩҩцәа роуп. Абри ахаҳәаҩса, Баграт ииҩыз ахаҳәаҩсоуп, абра дадгылан ипатреҭ ихеит, Қыдра абра ааигәа ишьҭоуп абри ахаҳә. Аҳәаанырцәтәи аиҳабацәа иҟаз, абра зегь раԥхьа дгылан Фидель Кастро иоуп, ари дырмышь иҭырхыз апатреҭ ауп, Баграт Васили-иԥеи Хрущови абри идгылан иҭырхит. Ари Египеттәи апрезидент Абдель Насер иоуп, убри диԥылеит аҳаирплан, даԥылеит Баграт Васили-иԥа. Ари, абри ахҩыкгьы Урыстәылаҟа ашәҟәы ирҩыз иоуп, абри аԥсуаа ҳҭагылазаашьа шцәгьаз атәы ашәҟәы ҩны ирышьҭыз ауп. Убри ашьҭахь иԥшны итәан, ҳанбаҭаркуеи ҳәан, аха Сталин иԥсра иақәшәан, иаанхеит. Ари Хо Ши Мин иоуп, Виетнамтәи аиҳабы. Ари Ворошилов иара инапы анҵаны, ипатреҭ ианҵаны Баграт Васильевич ииҭеит. Бзиа ибабозар акәхарын. Аҵыхәтәаны абра ишәсырбарц исҭаху абри Баграт Васили-иԥа иҷкәын Бенур иоуп, арҭ имаҭацәа роуп. Ари дара рабшьҭра. Абра Жьажьа ҳәа иҟоу абри ила иаауеит абыржәтәи Шьынқәыраа. Абри ишәбо Лаганиахә ахьӡуп, аха Шьынқәыраа рхәы ҳәа акәын ишашьҭаз. Апортретқәа ҳалаԥш рхыганы ҳхы ҳархеит аҩбатәи аихагылахь. Араҟа Роберт Џьонуа Баграт Шьынқәба иҭаацәа рфотосахьақәа ҳирбеит. Даныхәыҷыз ауп, абри раԥхьатәи ишкол дызҭаз ауп. Абра иара анаҵаа ишәсырбаз апатреҭқәа еиҳа ихәыҷуп, аха абри иара аԥхьатәи ашкол ауп дызҭаз. Абарҭ зегьы иара иушьҭылацәа роуп. Араҵәҟьа ижәбо, акырынтә депутатын, Урыстәыла, СССР депутатын, Аԥсны, Қырҭтәыла, абарҭ идипломқәагьы, арагьы ыҟоуп, идипломқәеи иудостоверениақәа зегьы абра, изначокқәа, депутатский значокқәа зегьы абра иҭоуп. Баграт Васил-иԥа икәымжәы, икәадыр, абри аҽы Нхыҵ Кавказ аҳамҭас ирҭахьан, аха аибашьраан, уажәтәи аибашьрааны ақырҭқәа иргеит, акәадыр инхеит акәымзар, егьирахь. Баграт Шьынқәба аус ахьиуаз ауадахь ҳамҩахыҵит. Данаалак, Аҟәантәи данаалак, абра дтәаны ииҩшаз иҩуан ишәҟәқәа. Аригьы аус ауан усҟан, ара аус ауан, зегьы рыла деиқәшәан. Усҟантәи шәахәаԥш, абри ала акәын икьыԥхьра злаҟаиҵоз, иажәеинраалақәа зегьы ахьикьыԥхьуаз. Сара сзы гәахәара дуун Баграт дуӡӡа дахьтәаз аҭыԥ абара. аус злаиуаз амашьынка алакьысра. Абри ауада ҳара ус иахьӡаҳҵеит, венгерский кабинет ҳҳәоит, избан акәзар, абра акы, абри ацынҵәарах егьырҭ абызшәақәа рахь ииагоу, урысшәала, англыз бызшәала, араб бызшәала, егьырҭ абызшәақәа рыла, венгер бызшәала. Абри, шәахәаԥш, абри Баграт Уасил-иԥа ибаҟа Венгриа анаадыртыз ауп. Венгриа Нугзар Лагәуа иԥшәмеи иареи роуп иҟазҵаз абри абаҟа, убри аадыртит. Баграт имаҭа дгылоуп, убри дыҟан ианаадыртуаз аҽны. Анаҩс ахы аархеит аԥацхахь, ари аҭыԥ Баграт Шьынқәба лымкаала бзиа ибон. Абра акәын аҩнаҭа иаҭаауаз асасцәа ажәабжьқәа ахьеиҭарҳәоз, иара урҭ ихы рзышьҭны дырзыӡырҩуан. Асасцәа рацәаӡаны иаауан, абра иҽҳәатәаны ажәабжьқәа рҳәон, ихәмаруан, иччон. Абри убысҟан, убри аижьҭеи инханы иҟақәа роуп абра иҟақәоу. Абна ижәбоит алу, аԥшлагарарҭа алу ықәгылоуп, ахаҳә. Абри асыга, Баграт иани илтәқәа роуп абарҭ зегьы абра иҟақәоу. Абарҭ ижәбо иаанхаз роуп, хнышьнақәа инаркны, кәаҷабқәа, абарҭ зегьы убысҟантәи ауп. Асҭан, абри аҭыԥ акәын Баграт Шьынқәба еиҳа иаликаауаз. Абраҟа хыԥхьаӡара рацәала аҩымҭақәагьы иҩхьеит. Амидан, аиаша басҳәап, са Баграт Уасил-иԥа деилыскаауеит, ари аҭыԥ даараӡа ибзиоуп. Амузеи агәашә ҳааҭыҵны амҩаду ҳанылеит, адәахьы злашоураз ала ӡыхьшәашәак ҳазгәышьуа ҳҿынаҳхеит. Ҳахьыҟаз аҭыԥ иацәыхарамкәа аҵеџь анаҳба ҳзаҩымсит. Маҷк ҳҽаархьшәашәаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Ҳамидангьы саргьы ҳхы аархеит Ҳәабзага ҳаблаҿы иҟоу 15 гектар инаӡоу арасаҭрахь. 2000 инареиҳаны араса шьапқәа ара еиҭаҳан 2014 шықәсазы, аинвестициа программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи ашьҭахь аҳәынҭқарраҿы иҟаз аполитикатә процессқәа ирыхҟьаны ари аҭыԥ аҿы аус зуаз цхыраарада изларылшоз ала рхатә џьабаала аусура иаҿын. 15 гектар инахыҳәҳәо, 2000 шьапы иацны иауп, иҵегьы еиҳаны иҟалар акәын, аха анҭ анарақәа трактор иахьзымнеиуаз иаанҳажьит, ну, 2000 шьапы иацны иауп. Ну, 14-тәи ашықәс аинститут ҳацхрааит, уи нахыс ҳхатәы амчқәа рылоуп ҳшаҿу. Аӡәыр дшәыцхраауама? Ԥшьҭаацәарак ҳаиднакыло, 15-ҩык раҟанӡа, нас, аусурақәа анымҩаԥаҳго, арыхра, ашьапы арыцқьара, ишыжәбо еиԥш, уажәы ашьапқәа рыцқьаны, лечение ҟаҳҵахьеит сынтәа, дискование ҟаҳҵахьеит ԥшьымз раԥхьа, уажә еиҭах рыцқьара ҳалагоит, убри хҵәаны икажь иқәаҳгоит. Иара араса џьара Аԥсны анҭыҵ ишәҭиртә еиԥш алшара шәымоума? Ну, иара акачество бзиазар, уи аҭирҭақәа уиԥшаалат, аха иара Ахаҭабзиара шԥаҟамыз? Ахаҭабзиара ҵыԥхтәи ибзиаӡамызт. Уи ахәышәтәра шәаҿума? Уи ҳаҿуп ахәышәтәра, уи сынтәа ақыҭанхамҩа аиҳабы, нас, ахимикатқәа ҳәа изышьҭоу, аклоп атәы, грибков, ну, грибок ҳәа изышьҭоу ачымазара ахәшәқәа ҳарҭеит, иақәаҳтәахьеит, актәи еиҭах иақәаҳтәаран ҳауп. Аха ас иауа апроект ихәыҷӡам, ус ақыҭа аиҳабыра ҳмыцхраакәа ҳамацара ицәгьоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рымацара роума араҟа аус зуа? Иара иакәша-мыкәша. Ус егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи иааиртә еиԥш. Мамоу, ара ақыҭа аниау аҷкәынцәа иара 10-ҩык, 15-ҩык роуп, аҿыхра анаауа, нас, 40-ҩык раҟанӡа ус ануроуп. Иаҳҳәап, аусзуҩцәа шаҟа рзыршәои? Аусзуҩцәа, ну, иааиҵо. Уажәы абри шьапык арыцқьара 15 мааҭ ҳшәон. Ианизышәго, изакәны еиҳараӡак шаҟа тонна шәоуеи? Ҵыԥх 2 тоннакгьы ҳзеизымгазеит. Избанзар, аԥхьа иаҳхәшәыз иангәаҳҭа ичмазаҩын, ну, иузыҭиӡомызт. Иаҳҳәап, абри аҭыԥ қәнагала аус адулазар, ахәшәқәа уҳәа, шаҟа тонна шәзалхои? Уи ишахәҭоу иҟаҵазар зегьы, акы анапы бзианы иаҭан, химикатқәа уажәы урҭ ачымазара иаақәоу зегьы ртәы ҟауҵар, шьапык ԥшьба ҿыҵуан. Ну, 20, 25 тонна иаҳаны иҿухыртә иауп. Аха уи иаҭаху зегь ҟауҵароуп. Иаҭаху зегь ҳа иҳамоу иахьа ҳамчқәа рыла ҳа иаҳзааӡаӡом ус. Уажәааны ақыҭараҿы анхацәа тәаха рымам, адгьыл иқәаарыхуеит, ашәырҵлақәа рхәышәтәуеит, ажәакала, џьа рбоит. Ҳара ҳамҩахыҵит Валери Ашьхаруа иҩнаҭахьы, иара ажьааӡара аус инапы алакуп. Хозяйство аҟны иаҳа исықәманшәалашәа избо абри ажьоуп, егьиуп, абас ҳаихоит. Хәыҷы-хәыҷла ҳаҿуп. Иара ажь шаҟа шьапы еиҭаҳаны ишәымеи? Ну, 120 раҟара сымоуп. Иарбан хку уи? Уи абри ақырҭқәа ракәын ажәытә иныҟәызгоз, уи аԥсуаагьы ирыман, аха абри Целикаури ҳәа ажь, абриоуп сара еиҳа исымоу. Ус исымоуп ирацәаны, нас, егьырҭ ажь хкқәа ҩба-хԥа-хк сымоуп, зегь еиқәаҵәа. Ара уажәы ауҭраҭыхагьы ҟаҳҵап ҳәоуп, аԥа ҳазыԥшуп. Нас ажь абри, уажәы ҳара ҳҟны абри ҳардан аҟалара хәыҷык имаҷуп. Молдавскиуп Изабелла убри. Ҳардан ҳәа изышьҭоу аҩ. Ирацәаны аџьабаа аҭахуп, амала ари егьырҭ иреиԥшым хәыҷык абас, ахәыҷы иеиԥш уахылаԥшлароуп. Амш ауцыԥхьаӡа иухәшәтәлароуп, иауны еилгацыԥхьаӡа. Тоннаки бжаки еиҵаны иҿысымхӡац абри амацара, абри. Уамак ҵуам, иаасрыхуеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Аԥшәма аҩы иҭиӡом, уи аус самарам иҳәоит, аха иҩнаҭахьы иааины аӡы иаҳәаз ауаҩы ԥсуа ҵасла аҩы идгылара илшоит. Аӡы апроблема шәымаӡам? Ҳамам. Нас иҟашәҵозеи, иабантәи иаажәгоз аӡы? Ну, бара, аҵеџьқәа змоу. Нас иахьатәи аамҭазы? Иахьала ибзиоуп, иҳамоуп, аӡы ҳзыҟарҵеит, анцәа иныҳәаша, авласт ҿы сааит, урҭ, дара ҳгәы иахәоит ишалагаз. Аус бзианы аура иаҿуп, дара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иара абри аус шԥаҟоу, хәыҷык иаҳшәырба. Ари, абас хәыҷык аӡы ҭаҳҭәароуп ҳәа. Уи аӡы агьамагьы жәбап, ибзиоуп иара цәгьала аӡы. Ԥсуалашәа иҟаҳҵеит ари, ҳнапала иҟаҳҵеит, ас аклапан ҭагылоуп, егьиуп абри, абри дунеихаан иҭабаӡом иара. Ибзиоуп цәгьала. Агьама шәсырбоит. Уажәы ҳаҟоуп ақыдра аҳаблаҿы, ара Киви ааӡарҭа еиҿкаауижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы еиҭаҳаны иҟоуп 700 инареиҳаны акиви ашьапқәа. Ҳамидаҭ Баиа акиви ааӡара знапы алаку ауаа ҳрыҿцәажәоуп, иарбан уадаҩрақәа ирԥылогьы еилаҳкаап. Акиви абри еиҿаҳкааит ҳара ҳахҩык, абра иҳалахәуп Бесик Аџьынџьал, Ахра Ҵәыџьба, сара. Абра ааигәа ҳанхоит, абри зегь бнаран, ихҿаны, 15 шықәса ҵуеит, 16-тәи ашықәс ҳҭоуп абра, нас абри анапы адкыланы абас иҳамоуижьҭеи. Арҵәырақәа иалаҳгало уажә еиҳарак иуҳәозар, нас ауац, еиҳарак, избанзар абри, нас, ахимиатә маҭәашьарқәа алаҳгалаӡом. Абри ижәбо, уажә маҷк абас еинылашәа зыжәбо, абри иҿалан еиқәтәаанӡа ахҵәара, абри шықәсык ҩынтә аилыхра аҭахуп. Уи убри азыҳәан инҳажьит. Архра ԥшьынтә, хәынтә ашықәсан иҳархуеит, нас ҳара ҳхатә џьабаала абра еилахәу излаҳархуа акосилкақәа ҳамоуп, нас абри ҳара ҳҽеиҿкаан абри ҳаҿуп. Егьыс, нас иаҳарак уажә абри ҳара иаҳзыҭныҵуа, нас абри Аԥсны аҩныҵҟоуп иахьаҳҭиуа. Ну, аҳәаа хәыҷык иаҳцәыхароуп, аҳәаа аҟынӡа знык-ҩынтәгьы инаҳгахьеит, аха абри Аԥсны аҷкәынцәа аӡәык-ҩыџьак ҭелла ҳаимадоуп, ирбахьеит, ираҳахьеит, иааиуеит, иргоит. Уажә ҽа мчыбжьык, 10 мш рҟынтәи абас архрақәа ҳрылагоит, егьиуеит, нас иара уажә абри акиви ашәҭ, абри зегь пытҟәырны иоуп, абри ҽа мчыбжьык аҟынтәи иаатуеит. Аҿы аатуеит абри ашәҭ, ашәҭ аҩныҵҟоуп абри ахаҭа иахьагәылоу. Нас абри имыцхәқәоу, Егьырҭ зегьы амаҳхуеит, ихаҳҵәоит, еилаҳхуеит. Нас абри акиви ааӡара аҟынгьы ҳараӡак ауадаҩра зҵо иарбан? Аҭира абри ацитрустә шәырқәа ықәҵаанӡа уамак ажәлар уи ара аинтерес рымаӡам аахәара азыҳәан. Ҳара еиҳарак ианаҳҭиуа, нас аҵәахырҭақәа ҳамоуп ҳара аҩны ахьышьҭаҳҵогьы, иҿыхнагьы, уамак имҟәаҟәакәа еизаҳгоит, ишьҭаҳҵоит. Убри, нас, абри амандарина, ацитрустә шәырқәа анықәҵлак ашьҭахь ауп абри ианар анынҵәо, февраль, март, убри еиҳарак ианаҳҭиуа. Какәа Ҵәыџьба иҳаиҳәеит аҽаҩра аҭагалара ианалаго дшаҳзыԥшу. Ҷлоуаа ирааӡоу акиви даҽакы ишеиԥшым агәра ҳгарц азы агьама шаҳдырбо. Ҷлоу ақыҭа иалиааз зыӡбахә ақыҭа анҭыҵгьы ираҳахьоу абыргцәа маҷым. Урҭ иреиуоуп еицырдыруа Мысҭафа Ҷлокәуа, Исмаил Аџьапуа, Ҭакәи Ҵәыџь. Аҵыхәтәантәи дахьынхоз аҭыԥ ахь ҳамҩахыҵит. Аҩны агәара ҳалаԥш ахаҳгеит. Анаҩс ҳиҿцәажәеит асахьаҭыхҩы Сергеи Ҵәыџь. Иара иабду иашьа ибрагра ззыхҟьаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит. Аказакәу ҩба рзакәу. Сангәлиа Бага ҳәа дыҟан. Багеи иареи чарак аҿы иҟан, ачараҿы иахьыҟаз аӡәы аҵәца абаҩ иҭаҵаны, Бага иахь игәы нхан, Бага иахь иршәит. Бага имаахаӡакәа Ҭакәи иаахеит. Аишәа даахыԥан, ихы хиҵәеит, ну, ажәакала. Ҟамала ихы хҵәаны дцо. Убри ашьҭахь даадыргылан, дҭакын. Ашьра еиқәырҵеит, ҩышықәса ԥуҭ дҭакын, аха усҟан ҩышықәса ракәын, ашьреи ҩышықәсеи аԥсахуан. Данҭыҵ, ацәгьоурақәа иҟалоз иара дызламыз ихарарҵо иалагеит. Бага дацҳа ҳәа ауп, Дали Ҵабали абри рыбжьара, убраҟагьы ашьра ҟалеит, убригьы иқәырҵоит. Уи иаанагоз иаҭа ашьра еиқәшәон. Убри инаркны, нас, аполитика иадҳәалаӡамкәаны дабрагьуеит. Аха усҟан абрагьра ус акәын ишыҟаз, абнахь ицоз иҿаз ари дқәыԥшын, ихатәраз инапы данырҵон. Ажәанба дыҟан абрагь ду, Жәанышә Лиман ҳәа, абри инапы данырҵон. Шәлиман чарҳәарыла дҭахоит, убри ашьҭахь акәи иақәхоит ани Шәлиман иаамышьҭахь. Убас шаҟа аамҭа дабрагьуаз? 21 азын дылҵуеит. Мықә жәлар реизараҿы ҽцәашәк еицны Ҭакәи днеиуеит, ҿыц закәан ҳхы ҳақәиҭнатәоу, мамзар ҳақәиҭымтәоу ҳәа. Абна шәылҵуеит ҳәа ажәа рырҭоит, убысҟан абрагьцәа зегьы ылҵуеит. Ихадароу Ҭакәи, зегь реиҳа ихадароу, 18-тәи аменьшевикцәа, ақырҭуа аменьшевикцәеи аԥсуааи реибашьра ахадара зызуз дыруаӡәкын. Ара аԥацхара игылан. Зегьы амцаҩыс раҵаны, ақырҭуа меньшевикцәа ирбылуеит. Уантәи ицан Џьгьарда Маршьан Тәаташьа иҩны рыблит, Багаԥшьаа рыҩны рыблит. Абрагьра ацәгьоура акәмызт араҟа, ара аполитикагьы ацлеит. Ҷлоу ақыҭа аԥсшьаҩцәагьы аднакылоит. Араҟа иҟоуп аӡхыҽҽақәа, иара убас макьана инагӡаны иҭҵам аҳаԥқәагьы. Уи адагьы аӡиас Дәаба аҟәараҿы еиҿкаауп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа. Аҷкәынцәа ацхрааны, егьин абас ҳаицхырааны, абри абас иҟаҳҵеит, аԥсшьара иаауоуп, иаауеит, ицоит абас зегьы. 20-ҩык, 40-ҩык рҟынӡа абас уажәы ҿыц иҟасҵеит, уажә еиҭахгьы абас арекламақәа ҟаҵаны, егьин абас зегьы ҟасҵар сҭахуп. Арахь амашьыноуп, аҩада водопадқәоуп, аводопадқәа рахь иаҳгоит абас зегьы, апещерахь, Уатаԥ, Тҟәарчал изҭаху абас зегьы. Сынтәа иҟаҳҵеит, аномерқәа ыҟоуп, азал ыҟоуп, акухня ыҟоуп. Ирацәоума аномерқәа? Ҩба. Аԥхьаҟа иҵегь иацҵаны абас зегьы иҵегьы ирԥшӡаны егьины зегьы асасцәа ҭааиртәы абас иҟаҳҵарц сгәы иҭоуп. Аҵыԥх ирацәазма аԥсшьаҩцәа? Ирацәан, 100-ҩык раҟара. Сынтәа шәырзыԥшума? Сынтәа ҳарзыԥшуп, аиеи, абас иҵегь ирманшәаланы иаауеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ҳхы хоуп Аимараҟа. Ари аҳабла аҭыԥантәи ауааԥсыра Голливуд ҳәа иашьҭоуп. Избанзар, уаҟа иҭыхын хыԥхьаӡара рацәала афильмқәа. Урҭ иреиуоуп «Софичка», «Хҭырԥа шкәакәа» уҳәа егьырҭгьы. Асҭан, узҿи, папкәа ухәмаруама? Амҩа ҳахьынӡақәу аамҭа ҳамами, ибымбои, аԥсшьареи аусуреи еиласыгӡоит. Уажә папка акәӡами сыхәмаруа, «Хҭырԥа шкәакәа» сахәаԥшуеит. Уамыхәаԥшӡаци? Сахәаԥшхьеит, аха дырҩегьых сеиҭахәаԥшындаз ҳәа агәаҳәара сызцәырҵит. Иацы ахәаԥшра салагеит, аха нас акы сыхнагеит, исгәалашәом. Асҭан, иудыруазар акәхап, ари аҭоурых-фырхаҵаратә фильм асиужет агәыҵәҟьа дахьҭыхыз Ҷлоу ақыҭаҿоуп, аҳаблақәа Аимареи Ақыдреи рҿоуп. Уԥши, абраҟа иугәалашәо иҭыхыз ахәҭа? Ҳамидан, уи аҭыԥ аҟынӡа сымнеиӡац, уажә снеир, нас хымԥада исгәаласыршәоит. Ты забыл веру отцов. Горцы не сдаются. «Хҭырԥа шкәакәа» аҭыхрақәа зҽалазырхәыз аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳрыҿцәажәеит. Дара иаҳзеиҭарҳәеит аҭыхратә процесс шымҩаԥысуаз атәы. Сергеи иаб акәын, ихьӡын акәын, иашьа Цим, рҩыџьагьы аишьцәа рашҭа аҟноуп, абри раԥхьаӡа Белый башлык ҭырхацы абраҟа иахьалагаз. Сара исыман ас шкәакәа. Ирызназгеит ашәы ақәыршәны, ашәы ҭыҟҟаны иҟаҵаны иақәыршәны, нас ахьа, ирфо ахьа, абри нас ахьа ашьаԥа ҳәа иҟарҵауан, абри ирыԥхны иҟаҵаны ацәа ахы иакәыршаны, уа акино аҟынгьы ижәбазар акәхап, ижәбоит, убри иҭырхит. Аполлон Шьынқәба ҳәа дыҟоуп, убри иҽи кәадыри иакәын дзықәтәаз Тотагьы. Кәакәасқьыр абри Ҳаџьараҭ ироль назыгӡоз. Сара сашьа Мами ихьӡын, Мамигь саргьы убри Аполлонгьы ианалагоз инаркны иаалгаанӡа убырҭ ҳрыцын акадр азон ҳәа. Сара сызлахәыз убри ауп, абарҭ аҭыхцәа аныҟаз аамҭа азыҳәан. Урҭ зегь мышкы ҳаизкны шәаҳҭахуп ҳәа рҳәаӡомызт, аха дасу ианҭырхуаз, иахьҭырхуаз аамҭа азыҳәаны ахәыҷқәа анырҭахызгьы ыҟан, ҳара адуцәа ҳанырҭахызгьы ыҟан, абра шәаҳзааи анырҳәалак ҳанааилак, убри аҭыхраҿы абра, абрахь ала шәааи рҳәар, сынтәа иҳааиуан, ҳара как бы ацхыраара ҳасабала дара аҳәсагьы еизыргон, еизыргон. Аҳәса еизыргон, аӡӷабцәа еизыргон, ахацәа абас ианырҭахыз. Амассатә сценақәа ҳәа изышьҭоу. Аиеи, убырҭ анҭырхуаз аамҭа азыҳәаноуп. Еиҳарак ани акәын иахьҭырхуаз ашҭаҿы акәын ҳара амасса ҳахьеизыргоз убра. Аимара ақыҭаҿы имаҷым иҭацәу аҩнқәа. Иҟоуп зхала иқәҵыз, иҟоуп амҳаџьырра иахҟьаны иахымҵыр ада ԥсыхәа змауз. Урҭ рыхәҭак нхоит Ҭырқәтәыла, уаҟа Ҷлоу ҳәа иашьҭоуп рқыҭа. Ҷлоуаа амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа рынхашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳаҽимаҳдеит Ердоган Ҳаџьымба. Ben Hacımba Erdoğan Yüksel. Сара Ҳаџьымба Ердоган Иуқьсел сыхьӡуп, 1964 шықәсазы ҳабдуцәа мчымхарыла ҿыц нхара ҳәа Ҭырқәтәыла ақалақь Сақариа ақыҭа Ҷлоуҟа ишьҭын. Ҳара ҳқыҭа дууп, аха ҳаԥсуаа 20 ҭаацәара мацара роуп иҟоу. Егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи ҳқыҭахь ауаа ҳахьиасуа азыҳәан еиҳа ҭырқәшәала ҳцәажәо, хәыҷы-хәыҷла аԥсшәа ҳхашҭуа ҳалагеит. Ҳқыҭа Ҷлоу аҟны еиҳарак инхо ҳажәлақәа иреиуоуп: Ҳаџьымаа, Ҳадлеиаа, Ҷалакәуаа, Ашәаа, Гәыгәуаа, Макачаа. Ҳара ҳҟны ԥсышәала ицәажәо маҷуп, ҳбызшәа аӡра иаҿуп. Ҳқыҭа аҟынтәи сареи Ҳадлеиааи мацара ҳауп Аԥсныҟа ицахьоу. Иара убас иацысҵар сҭахуп Сонер Гәыгәуа иаб ҳқыҭа дшатәу. Ҷлоу ақыҭа инхо ауааԥсыра асалам дуӡӡа, русурақәа рҟны ақәҿиарақәа, раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара. Ҷлоу ақыҭаҿ иҟоуп аҭоурых аамҭа еигәылсны иаауа аргыларақәа. Урҭ иреиуоуп аԥсуа баагәара ахәҭа, иара убас абжьаратәи ашәышықәсқәа рзы иргылаз ауахәама ахыжәжәарақәа. Урҭ рбара ҳахьымӡеит, избанзар, раԥхьа ҳхы ҳархеит ашьха Џьаҳашьқьыраҿы иҟоу Џьапуа рныҳәарҭахь. Уахь амҩа ҳирбеит 7 шықәса инареиҳаны ари аҭыԥ аҿы ныҳәаҩыс иҟоу Адиан Џьапуа. Џьапуа ахьынӡанаӡааӡо зегьы, дахьыҟазаалак зегьы абри еизоит амшаԥаҽны, ахәыҷқәа ҭаацәала, абас ишаҭаху зегьы дара. Тәым жәлақәагьы ааиуеит, ус иаҽаладырхәуеит, аха марҭхәагьы акагьы аларҵаӡом. Иара акыр ҵуама абра иамҵаныҳәоижьҭеи? Абри абрахь Џьапуа аақәнагалеижьҭеи, абри аҭыԥ алырхит, убри аахыс абри ыҟоуп. Ишԥамҩаԥысуа иара аныҳәара? Абри амшаԥаҽны ахаҷапыри ацәашьи дасу ҭаацәа цыԥхьаӡа марҭхәа рыман иаауеит. Абри иныҳәоит, нас абри аубааратәи аҟан шьыжьы инаркны хәлаанӡа ихәмаруеит, абас иччо егьиуа аныҳәа абри рхыргоит амшаԥаҽны. Иара иахьынӡаҳдыруа аныҳәа аҽны абри ачашә, аӷьычра ҳәа убри. Ачашә абрантәи абас астол иакәшоит, абри аныҳәара уаналгалак ашьҭахь цәашьы кны, нас егьи-ҵегь абас еишьҭагыланы. Абри амомент азы аҷкәынцәа абри игылоит, абри ахаҷапыр аашьҭыхны, абри иманы дыҩуеит, уи ихьӡаанӡа дцеит. Уи анихьӡалак иузимхар имухит, иузимымхыр ҵаҟа дубаауеит. Асҭангьы саргьы Ҷлоу ақыҭа аҭҵаара ҳахьынӡаҿыз, ишыжәбо еиԥш, иаҳцәыхәлеит. Ҳамидан, макьана иҭуҵааша рацәоуп, аха абаи администрациа ахь ҳнеип ақыҭа ахада ҳиҿцәажәарц азыҳәан. Бзиақәа. Раԥхьаӡа акәны сара сшәазҵаар сҭахын, иахьатәи аамҭазы ақыҭараҟны иаҳараӡак ихадоу проблемас иҟоу иарбану? Ҷлоу проблемас иҟоу зегь раԥхьаӡа иргыланы уи аусурҭа ҭыԥ. Иахьа Ҷлоуаа, иахьа аӡәы иҩны дыҩндәылҵны днеины аус ахьиуа аусурҭа ҭыԥ убри еиқәшәаны иҟаӡам. Егьыс нас ақыҭаҿы амҩақәа ҳгозар, амҩақәа цәгьамкәа иҟаҵоуп, убра ҳаблак нханы иҟоуп, егьи уажәы иаарласны ҳгәыӷуеит аиҭарчарақәа ртә усқәа мҩаԥаҳгарц. Афымцамч зегь раҵкыс апроблема ахьыҟоу, хә-ҳаблак ыҟоуп, ҩ-ҳаблак рыда егьырҭ ҳаблақәа рҿы афымца мчы ӡбаӡам. Аӡы атәы ҳгозар, аӡы инвестпрограмма иалан, 16 шықәса рзы иалагеит, уи апроблемақәа ацын, иахьа 80% рҟынӡа иӡбоуп ҳәа уҳәар ауеит, инханы иҟоуп ҽа 4 километрак, убри иӡбатәыс иҳамам. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Уааԥсырала 1000 иацны иҟоуп, 413 ҭӡы. Шәара хәышықәса ҵуеит ақыҭа аиҳабыс шәыҟоижьҭеи, убри аамҭа иалагӡаны ишәылшаз атәы шәаҳзадгылар. Уи иҳалшаз ҳәа уажәы-зегьы ҳазлаҽхәо ҳәа егьыҟам, избанзар, убриаҟара апроблемақәа рацәоуп. Нас ара ацҳақәа проблемақәак ыҟан, цҳақәак рызҵаара ҳаӡбеит, иара убри аӡы мҩангага ҳәа ҳазҿу, убригьы ауадаҩрақәа ацын, уи ара, уи сымацара сакәӡам, нас ара ақыҭаҿы адепутатцәа ыҟоуп, актив ыҟоуп, егьиуп, ҳазегь ҳамч еилаҵаны егьины, нас убригь аҵыхәанӡа иҳазнамгац макьана, аха ҳа ҳгәыӷуеит убригьы инагӡаны иҳаӡбап ҳәа. Иҳәап, шәара ақыҭа аиҳабы иаҳасабала егьырҭ ақыҭақәа рахь шәцалома, шәеимадоума егьырҭ? Ҳаимадоуп, аимадарақәа ҳамоуп ҳара ара араион аҿы иҟоу ақыҭақәа, егьырҭ ақыҭақәагьы ҳаимадоуп, ҳаицәажәалоит, ҳаиҭанаиааилоит. Ҵыԥх ашьапылампыласразы аицлабра ҳаман, Дәрыԥшь ақыҭеи ҳареи Аҟәа ҳаиқәшәаны, абри астадион ахәмарра мҩаԥаҳгеит, абри есышықәса иҟаҳҵаларц ус ҳаицәажәан ҳауп. Аиааира згада нас? Аиааира Ҷлоу иргеит. Ҷлоу ирықәҿиеит усҟан. Сынтәа ишаало аабап. Аслан Гьаргь-иԥа, нас, шәара ижәдыруеит, традициа ҵасла ақыҭа ахада анаҩстәи ҳдырраҭара ҳнеибарц ииҭаху ақыҭа ахьӡ иҳәоит, убри инамаданы сшәазҵаар сҭахын, ну, иарбан қыҭоу ижәбарц? Уи баша исымҳәаӡеит, Дәрыԥшьи ҳареи ҳаицлабра изышәгәалашәо уажәоуп, Дәрыԥшь ақыҭахь иаҳҭиуеит. Ҽаанбзиала инеиуа. Аслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Бзиара шәзаалеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәара, ақыҭа зҵаарақәа шәахьазҿлымҳау, иахьа шәахьаҳҭааз. Ҳара абри ала ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.